Assalamualaikum, Pak Cik. Pak Cik, eh, Pak Cik. Laén dak boleh ke? Ya, ayo. Apa kamu ke sini lagi? Kemarin tu ada dua orang ke sini, tapi saya tolak semuanya. Ni saya ni, kau orang lain. Apa maksud awak? Awak kenal pak cik saya? Sering-sering. Macam kemarin itu saya gelawar tigom semua sana. Tak kena cakap awak. Eh, tak boleh. Tak boleh kamu. Ini. Tak boleh masuk ini. Kartu penduduk mana? Mana kartu penduduk? Apa awak? Hai, jangan sembarangan. Ini peraturan ini. Peraturan ini. Ah, kartu penduduk mana? Kamu tulis apa waktu saya bicara? Dah bilang kemarin. Hai, hai. Putra le nyang kabut-kabut. Ha? Pak Cik. Mana Pak pergi ya? Pak Cik. Oh, ya. Pak Cik. Pak Cik. Kamu main dah kabut, bunuh kabut, kabut luar. Ingat waktu kecil saya tutu gendong-gendong. Oh, tu, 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 ikah. Tuha jih ngon kah, jih ka trek di Malaysia jih, merantau. Ikah soe-soe nyang jak kah jih. Ndeh ka peugah lé bak lôn. Tamah, tamah. Tetapi ku peugah. Bena ureueng ka peugah bak lôn, bena ka bitamah meunan-meunan ju. Nyepoh bro-bro deh. Target mah ya. Zaman-zaman mencuri. Nyan maka mencuri, ya, si penyakit kan saboh. Eh, bantu je, bila dia terima je. Hai bantu dia, kai bantu dia. Pijak droe nyan. I peugah kuku inan pun nyang jeuet. Nama deh, hotel lagi nyoe. Bantu dah nyoe. Maju. Pecah lagi nyoe lah. Lupa. Ka japuh. Oh, cakap. Oh. Apa, Bang? Sini kau. Banyak kali tu. Sini kau. Dah berapa kali aku peringatkan sama kau, tapi kau gak percaya kamu. Kamu Dah, jangan lagi, Bang. Oh, dah, tenang kau. Kau nggak lihat? Aduh. Nggak lihat kau marah aku ya, gimana ya? Ha? Enggak, aku salah apa sama Bang? Mana berdebat lagu gitu? Jadi maunya gimana? Kau nak, Bang, eh? Kuteh dah, ya, Bang. Okey, ya, ni. Nah. Oh, aku bilangin. Aku lagi tidur, nggak usah kau ganggu. Dah, dah, bukan bengeh. Poh, eh. Geram aku ni. Kajak kena seketik. Ni, ha, hana sakét. Ma dak pedih-pedih bacut. Alhamdulillah ji. Bèk raya that mutu itu biak lom tu. Apa deh?